Sandi, Sandi, situ. Ah, mana, Pe? Jangan pelan. Mana Michael? Michael salah. Michael ayo. Oke, salah. Gak takut duluan itu. Tangannya panjang. Marah Rosi. Aduh. Kering ya. Tangannya panjang. Ah, Michael main mana tu? Kelihatan sekali beliau. Cadangan dia, tidak berlatih. Camat, camat. Ya, Michael Pak, aduh. Michael, main, Michael. Ya. Badan saya. Badan saya. Hei, hei, hei.